Hello friends, welcome to my video. To aji bi etu aro mati ekta loi kena ase, etu under Pimla village, Chumukedima district, Pimla village te ase. To rasta tu apuni khan age para dikhi loise, kote para kote ase, thik etu olop jaise koile Pimla laga, Pimla bazar pabo. Pimla bazar para ene 10 second age te jai kena left turn lobo, left turn loi kena etu punchi bole ene 20 second, 10 second la bitor te lobo. To rasta tu etu ase. Etu part tu manu loi loise. Etia etu part ase de. Etu jin etu bera lagai kena ase. Etu para ifale ase. Ifale. Ufale bi enika bera lagai kena jaise. Aro etu chutu chutu tik bagan khan bi ase. Chalo to etia etu mati ete total square feet tu etia 39,000 square feet ase. Aro ami khan etia etu bikri kura tu 100 by 100 te 4,50,000. Etu ami khan laga Pimla laga village te ami etu first time sosta para bikri kuri dia ase. To kunba interested ase koile ami ke ekbar phone kuribi, ahi kena spot sabi, verify kuribi. Poson paise koile loi lobi, poson napaile bi ki koi dibo, upai nai. Mati tu bishi bhal jaga ase. Ete eku mati fill up kuribo lage enika bi nai, pura plain ase. To koa nishina price tu 4,50,000. Tate bi aro ami olop negotiable kuri dibo koi kena aro etu bi janai di ase. Ete 39,000 square feet ase de, 39,000 square feet. To ami screen te ami la phone number dibo, apuni khan tate contact kuribi koi kena etu bi janai di ase.